Mandwi RD block ni bising khopjak Nitya Das Para JB rwngnokni bwkhaktwi kwbangma koimung bwlai yapharmani tabukswk jora mungsabo sep rwjakyakho haphangni bwkhaktwi. Rwngnok tei Gaon Sabhani bwkhaktwibo koimung bwlai yapharjakha, phiyaba tabuk phano yapri naharjakyakho hwnwi sakha rwngnokni in-charge Usha Ranjan Debbarma tei rwngnokni rwng bokhorok Shanti Ranjan Debbarma. Haphangni bwkhaktwi buphuru sep rwjakno hwnwi tabukbo nasinglaijak rwng phwrwngnairok tei rwngnokni naikolphangrok. Bisi bwswk romwi nokni o jwngjal hoitoba tin sapra urijak doga hamya. Mo hwnkhe to prai 2 bosor. 2 bosor. 2 bosor. 2 bosor hai norok emne koi bwlai rok da rwkha? Koi bwlai rwkha chwng agi o Krishna sir ni swkango tongo chini Khokon, Khokon sir, bo IAS o Mandai TTAADC ni. Bini amolo chwng rikha. Aphuru bo haino wngmano, wngmano, wngmano hwnmani ayangni order phaiya hinwi wngya tai ko. Abo samung khlaijakya. Khe tabuk norok o 6 mas swkango rwjakha, hai se bwle? Aboni pore tabuk chairman soho, chairman ni tei udangno hwnwi nai chairman ni tei waisa rilaikha ta. School, Gaon Sabhani theke bo rwjakha, school ni bwkhaktwi bo rwjakha. Tabuk jora meramot khaijakya kho, tabuk jora sramjakya kho, school rwngnok rok. Emne rwng swrwngnai rok khorok bwswk tong? Ang 20 jon tongo. 20 jona. 20 jona ni bisingo teacher rok khorok bwswk? Teacher, teaching staff tongo chwng panch jona, tei headmaster khoroksa, soi jona tongo total. Emne nokni mul naimung tamo tabuk? Tabuk tamo kwchana muchung botomani sikha montri no? Chwng chini naimung hwnkhe chwng obono naio, nok jahate kaham wngnani bagwi. Cherai rok sikha dikhani bagwi teibo agumnani. Teibo kaham khe yawk thangmani bagwi. Bo class jora o rwngno? Class 5 jora. Class 5 jora. 1 hoite 5. O rwngnokni mung? Nitya Das Para JB School. Headmaster ni mung? Shanti Ranjan. Nini mung? Ani mung khe Usha Ranjan Debbarma. Tabuk naio norok jai jai khai cherwi obo school tatari thik khai rwtong hai se bwle? Hambai. Bisi bwswk romwi nang oro mwtai hai khe. Obtwi ahai wngma to romdi tabuk bai wngliya phano emne 4-5 bosor wng tongkha. 4-5 bosor. Kintu a jora rogo to hoito ang niji o monitoring committee ni theke lukuni bagwi je chongjak tongmani, a barbra to ang niji kwrwi ba. Hwnkhe tabuk ano barbra to rwmani khetre lukuni bagwi, luku seba nainani bagwi naimani moddhe o jototuku je mansak ang area ba ani DC ni under ni khetre iko je school tongma rokno ang protekta iko o moddhe o no joto o regani kaj bai iko motamuti o je field rok to kaham khaino tabuk tabuk tonwi tongo. Hwnkhe oborok bo ang IAS no already master sohono chwng application swinai borokno rwi rwkha IAS o. Hwnkhe borok hand over khai rohorkha, abo PO rohorkha hinwi sao, kintu tabuk jora kuno aboni bagwi maintenance ni khainani bagwi apatot sokpaiya ta. Hwnkhe chwng saino tongo, taising kisukhon pore bo ang phone khaikhe phone line maya IAS bai. Obo hai wng tongkha. Tei cherai rok to praino je tabuk oro tongmani abo to phaiwi tongo cherai rok. Master rok bo motamuti je ang oro luku seba khainani bagwi chongwi rwjakma theke master rokno to ang ageno warning rijak, norok school gap ta khaidi, karon tabuk onek jaga no tabuk media jug. Hwnkhe nok news channel rokno ba media rokno, social media rokno ang joto hambai ma rwo, tabuk twi khe jaga jaga guri tongma bai jotono motamuti je sorkarni kormochari rok nini school theke suru khlaiwi panchayat rok wngthun, agri rok wngthun, duty rok kaham rok khaino khlai tongo. Sudu tabuk o watwi rok phaikha kai tabuk tongnani ba chwrai rok lekha pora khainani aboni khetre simi se jwngjalo kwlai tongo. Waisa to phano phai je IAS phai phuru ano nijino khus khlaini ang aphuru master oro in charge soho, borok oro teacher sohono salaikha. Tabuk apatot maintenance wngya sa nokni office no, o office room khe tei motamuti kaham. Hwnkhe orono 20-22 jona cherai rok ba orono norok kaham khe oro wngkha rwui achuknani kaisa wngkha rok phano chatai rok phano paiwi achuk rwui oro phano phwrwngwi rwdi. Tabuk jototuku Current ni bebostha rok to tongo oro? Current ni bebostha to motamuti tongo. Current rok cholio. Hinkhe o je tabuk school o phai tongnai satro satri rokni guardian rok bo ang koijakno, sajakno, nongni cherai rokno somoi mote time to